Центре олимпийской подготовки Назрани состоялся день борьбы, на котором собрались спортсмены из разных районов республики. Ассаламу алейкум! Давай направо. Лёгкий бег, побежали. ХӀанз зале вай обычно кӀаьнкаш болабеш хилча, постоянно цар шинне бороться деш хилча, шоайла дӀа Ӏомаеш. Цун борьба укх чу Ӏомаю, укхун борьба укх Ӏомаю. ТӀаккха укхаза хьабоагӀа, Карабулак кира хьабоагӀа, Дулкъуртара хьабоагӀа, Малгобек кира боагӀа. Иштта разный кӀаьнкаш хьабаьхке, шоайла схваткаш бороться деш болча, цигача уже ошибкаш выявлять ду цар. После тренировки хьатӀавийхе кӀаьнк, хьаола метте, харца ошибка яр цигачара. Иштта исправлять веш, иштта цу хӀаман чӀоагӀа пайда хьаэц вай. Бераш. Из гӀалат зургахьа, масала, шо кхоъ тӀа воккхаш тренер вий, тренер шо дукха хилар бахьан долаш, дика царна тӀахьожам бе аьттув болаш балац аьл. Болх дар, укх чу дукха бер да чӀоагӀа, укх чу тренераш обязательно дукха мел хул дика ба, хӀана аьлча зӀамагӀа берашта обязательно юхе латта веза царна, травма хьамегйоацаш, цар харца Ӏовужаргвоацаш. БӀаргагургболаш хул-кх цун массахана. Аьла, масала, яхар аз хӀанз Ӏа белгалдар Дулкъуртара, Карабулакера тайп-тайпара моттигашка хьаухаш хилар. Экажевар боагӀа, дукха боагӀа, гунахь ма боагӀаш. Почти у республике тхо а дӀаух, уж а хьабоагӀа, иштта тхоайла дӀа-хьа ухаш, тхоайла пятницу бороться деш иштта. Тренер Али Богатырёв подчеркнул, что для достижения высоких результатов важно не только усердно тренироваться, но и регулярно участвовать в различных соревнованиях. Аьттув хилча, соревнованешка вуг веза. Ер-м доккха хӀама дац, а соревновательный опыт из уже бераш дӀа-хьа кхувлаш, цхьа подготовка юкъа, примерно, цхьа соревнованеш хила езаш, цу соревнованешта подготовка юкъа, иштта, по пятницу вӀашагӀбеттача, схваткаш ю, примерно, СКФО хул из, Россия хул из. Из мо йола случай хилча, заранее тхоайла барт хьабе тренераш, дика-дика бола кӀаьнкаш вӀашагӀбетташ, бороться деш, цул тӀехьа соревновательный, цхьа шозза соревнованеш дӀа а буге, и подготовка бу-кх на Россию, на СКФО, иштта хӀама леладу-кх. ЧӀоагӀа дукха пайда хьаэц соревнованешка бахачул тӀехьа. Аз ма аллара, цу дӀатӀакхаьчача соревнованешка ошибкаш я цар, цу моменташ, уж исправлять бе безаш хул. Физически цхьавар физик ца тоъаш, низ ца тоъаш хул, цун отдельно болх беш хул. Техника. Техника, скорость, цхьацца хӀамаш да-кх цар берий, каждый бер по-разному дий, цхьавар хьаькъал долаш ва, цхьа низ болаш ва. Из доацар ӀотӀатохаш, царца болх беш хул. Тренер также рассказал, с какого возраста можно начинать заниматься в секции вольной борьбы, а также дал рекомендации по выбору спорта для детей младшего возраста. Определённо хӀанз ший Ӏаьдала бокъонах 9 шу даьлча мара хьаийца йолаш вац бер. ТӀаккха вай бераш цхьа иштта здоровый долаш, низ болаш ма дий вай бераш, тӀаккха из бахьанца 8 шу даьлча гимнастика иха хул кӀаьнкаш дукха, гимнастика. ТӀаккха гимнастика физически чӀоагӀа да бераш, гимнастика иха кӀаьнкаш хьаэца оаха 7 шу даьлча, 8 шу даьлча иштта. Ну, хьаве первый тренировка хьожа тхо, из мишта ва кӀаьнк, нагахьа санна из тренировка кегийолаш вале, из даннаш долаш вале, физически иштта Ӏовужар, хьалвужар, даккха хьаийца оаха кӀаьнк. А так ещё даьлча мара ийца шолла вац. А так в 9. Да, 9. Результаты выступлений играют ключевую роль в развитии спортсмена. Масала, ший борьба вӀашагӀйоалаш веце, кхычахьа вахаш дикагӀа дац, мишта хул из? Обязательно хьажа веза, да, хьажа веза. ДикагӀа мичахьа да хьажа веза бера. Цхьан бетта, шин бетта хьажа мегаргва. Цхьан дийнахьа, шин дийнахьа ховргдац кӀаьнка из еза езац. КӀезига дукха цо ха мел йоаккха, берригаш спортсменаш, борецаш мишта бий, разный бокс я, дзюдо я, разный вид спорта ма йий вайна, Дала цунна иштта фу дийгӀар хӀама мишта хой, из бахьанца цу кӀаьнка чам болаш дола хӀама хьаэца деза. Боксе вуг веза, каратэ вуг веза, дзюдо вуг веза. Ну, хьажа веза-кх из хьалхашка кӀаьнка ший фу интерес. Ну, а борьба ахар, бакъдар аьлча, берашта чӀоагӀа дика хӀама да из. Дика развиваться ду бераш, алтухарга латар, Ӏотохар, из вай суннат долаш, чӀоагӀа хоза хӀама да из, тӀаккха дзюдо дика вид спорта я, иштта. ХӀара ер дика я яхар? ХӀа. К нам подходили юные спортсмены, чтобы поделиться своими впечатлениями, и мы с удовольствием выслушали их. Мичахьара ва хьо, Абдурашид? Мачкъертера ва. Хьанна хьалвоагӀа хьо укхаза? Хьанна хьалкхув хьо? Сначала папа сперва, а потом газель открыла. Хоза хетий хьона? Хет. Эггара хоза фу хӀама хет хьона? Кхыча хьаухаш хет. Соревнованеш вигавий хьо, вугаргва йоахий тренерас? Вугаргва йоах. Вига вац хӀанз, вигавий? ХӀанз вига вац. Заниматься дика дой Ӏа тӀаккха? Ду. Тренировкаш юкъе мичад Ӏа? Первый раз, когда я пришёл, меня привёз папа. Потом я начал ходить с ним. Борьба очень интересная. Мне нравится тут очень ходить. Слабый соперник не ставит папа? Некоторые ставят. Спортсменов разделили на пары для отработки приёмов. При этом каждый тренер внимательно следил за процессом. Мухаммед-Амин, которому 13 лет, занимается борьбой уже 6 лет. Его привёл в спорт отец. За это время он принял участие во множестве соревнований. Укх ялх шера мала результаташ даьд хьа дувцал? Да, нормальный результат был. Мала соревнованеш дакъа лаьцад Ӏа? Мича? Мича ихав соревнованеш дӀа-хьа, мала моттигаш йоах? Да, Осетии цига гӀанд, ма Нальчике гӀанд хӀанз. Динамо турнира. Мала моттиг яхай? Цига первый яхай. Хьалхара моттиг яхай, яхай? А, яхай. Республика отобраться даь вахав. ХӀанз республика дакъа лоацаш ва хьо, вий? Ва да. Фу хургдолаш санна хет, подготовка мишта я хьа? Да, нормально. Ибрагим Аушев, 14-летний спортсмен, несмотря на юный возраст, имеет большие планы и стремится реализовать свои спортивные цели. ВоагӀача хана дас аьннад, борьба ах хьа аьнна. Хьачуэтта, чам баьвар са тренировка. Иштта Ӏуйла йора са тренировка агӀор. Халонаш нийслой оаха спорта? Хало, хало, хало. Цхьацца хана атта ва. Соревнованешка хӀама дакъа лаьцадий? Да, ихав, нохчашка, хӀирашка, селашка йоагӀа, моттигаш яха. Моментами ийшаш хиннав. Дала къахетамца, дика моттигаш яха. Хьа котвала аьттув ца баьлча, кхы спорта дог ца яьккхача хӀама хулий хьа, мишта? Я АллахӀ, наоборот, цу ийшача тӀехьа мотиваци, новые целаш, кхыча юха шовра аз хьевнча тӀехьа ийшаргва-кх аьнна. Тренировкаш, кхы чӀоагӀа дика тренировкаш я. Хьаваха, котвал, котвал. ИншаАллахӀ, олимпийски чемпион хила лаьрхӀа ва со. ИншаАллахӀ. Ого. Из хургволаш къахьега деза. ЧӀоагӀа къахьега деза. Выбораш бовзий олимпийски чемпион? Бовза. Дукха бовз. Йистхинна царца къамаьл де хиннадий хьа? Хиннад, Калой Кортаев вац хиннав, Назир Манкиев вац хиннав. ИбрахӀим, фу хаьттар Ӏа царга, сина чам бар? Хала хиннадий аьннад аз. Баьнна никъ хала хиннабий, Даьла хиннаб аьлар. Къа ца хьеги хӀама хургдац аьлар. Деррига бовда аьлар баьнна. Из аз мишта яхар, хӀанз олимпиада йоаккхаргьяц аьлча, бакъдац из вай кегийча наха хьаяьккха. Даьла, къахьегаш хуле, йоаккхаргья. Ребята из этого центра успешно прошли отбор на спартакиаду, выиграв соревнования на республиканском уровне, что очень порадовало тренеров. ХӀанз дукха йоацача республиканский турнир хиннаяр тха. Цу республиканский турнира отобраться деш, первый моттиг яхар на спартакиаду болхаш. Иштта отобраться даь виъ кӀаьнк ва тха. 9 числа хӀанз баха безаш ба уж. ТӀаккха спартакиада, цига мишта, республике первый номераш ба дӀаболхараш. Цхьа саг мара вац цига ваха йиш яр. ТӀаккха спартакиада СКФО я, цига СКФО первый номер тоже на Россию болх. Иштта чӀоагӀа серьёзный соревновани я, дика турнир я берашта. Алла, аз кхетадаьчох, ши весовой категоре цхьа саг мара вац водар. Цхьа саг мара вац. Республике. Республике цхьа саг мара. 11 саг ва общий. Каждый весе 11 саг. Вай залера кхоъ ва, виъ ва? Вай залера виъ ва. Виъ кӀаьнк ва отобраться даь. Готовиться деш ба, кӀаьнкаш кийчлуш ба, весаш хьаеш ба. ХӀанз цхьа ши кӀира ха йисай, царна баха безаш. Дала аьннадале, ховш дукха цига дӀакхаьчача цар фу ду. Ставрополе соревнованеш. Иштта къахьегаш дукха цар царна. Алла, ши возрастной категори ярий цига, мишта дар из, е весовой категори дар из? Год рождения, да, год рождения, 2011, 12 год, да. Ага. ТӀаккха весовой же 41, 44, 48, 52, иштта хьалйоагӀаш весаш. ТӀаккха каждый вес цхьацца саг отобраться деш вай республике дӀаболхаш, 11 саг ва. Мы пообщались с участниками, которые готовились к спартакиаде. Республика ватаур отборный спартакиаду, первый этап яр из. Цига кхаь сагаца ватар со, цига, да, досрочный квартфинале. Цхьа дика кӀаьнк нийсвеннав, сенца ватар со. Бал-баллаца ватар квартфинале. Эггара хала тӀехьарара хилар, хиларий? Эггара хала финале хилар. ДӀахо хӀанз кийчо дӀа мишта ю тха? ХӀанз следующий, да, подготовка на второй этап спартакиады. ХӀанз хила езаш 9 июля второй этап на спартакиаду СКФО. Цу хӀанз кийчъеш да тхо дерригаш, тхоай къахьегаш, тхоай могардаш. А дегӀа дозал мишта да тха? Вес Ӏойоаккхаш вий хьо? Я, са вес норма я, вот, цхьа 2 кила мара воацаш Ӏояккха езаш. Вес подгонять езаш ва, нормально да са вес. Цига кортаргва аьнна хет хьай? Цига Дала аьннадале кортаргва, спартакиада ваха результат йоазув аз. ХӀаьта 85 килограмм тӀа со, яьккха ши досрочный яьккхар аз. Ер ши досрочный яьккхар аз. Са фирменный мельница. Дика вӀаштӀехьа ялар, ялар. А спартакиада аз хьайийлларгья аьнна хет хьона? Йолга, Дала аьннадале. Цигара кортаваьлча кхы а малагӀа результаташ де илниг долаш ва хьо? ХӀанз спартакиада кхы хила езаш, рамка СКФО я из, цига моттиг яьккха, первый, второй ваьннар Россия ва спартакиада. Вот хӀанз моттиг яьккха, на Россию готовый ва хьо, Дала аьннадале. Борьба проходит в формате двух периодов по 2 минуты для младших и двух периодов по 3 минуты для старших спортсменов. Желающих рассказать о спорте и вольной борьбе было много. У них есть мотивация и примеры для подражания. Вольная борьба хӀана харжа? Дера, вай Ингушете, вай олимпийский чемпион вац даккха, вай Ингушете олимпийский чемпион хургва вайна. Вольная борьба вац вай? А, вац. Хьо эггара хьалхара чемпион хьо хила воаллий? ХӀа. Конкурентный йола деррига хӀама кхетадой Ӏа, мел хилла кхетадой Ӏа? Кхетаду. Соревнованешка хӀама дӀа-хьа вахаш фу хул хьа, хьалхара моттиг яккха вац доаллий? Дера, последний раз вахача хана Малгобеке республика вахача хана ийшар со балар аьлча. Иштта, серебряный призёр ва со Ингушете вай. О, борьба 80% дукха кугаш долча ма йий, а кугаш долча аттагӀа хилча, бац. Мишта доаллий хьа иштта аттагӀа саг? Доаллий. Соревнованешка хӀама дакъа лоацаш хӀама дац хьа хӀанз? Дика. Откъоч. Иха юхьа я, иха уди. Мича хиннав соревнованеш? Я Малгобеке хиннав со, Краснодаре хиннав, Кисловодске, Ставрополе хиннав со. Мала моттиг яьккхай? Цу селочка хана второе, первое число хиннав со. Эггара дикагӀа сона Краснодаре вахача хана хет сона, аз хӀанз цийча декабрь бар со цар. И латаш кӀезига хала дар, сайна дика доландаь. Желаем успехов тренерам и спортсменам. Этот день борьбы получился насыщенным и продуктивным.